Dol, nanapoy palimpyuhan sa tagiya dol oh. Grabe glukay dol oh. Sige dol, pila na katoy ginaway sa kasaka ni dol. Woo! Kaya to ni dol. Bagakit ka nan dol. Ah. Muna po dito limpyuhan dol. Bagakit ka nan dol oh. Ay sige scroll dol. Balik ko human ani dol. Salamat dan dol. Asa ay katabang na sa kuha dol. Bagak ini dulu. Dipuy anak kuak nit dol. Ini tara dol, basig na bitin ri dol. Iogos tanan ri dol. Grabe dol. Ligo na takabog dol. Dipili ito nga work dol. Way arte dol. Dili mo kabog dol. Ardon, bantay ni dol ha. Dunga na ito ra. Woo! Ha? Bukay pa ni dol. Pangsugnod dol. Isa ka multicab dol. Di dol, di pa di tagyan ni dol, kaya nahinluan na dol. Bunga kay dol, kay las 12 man dol. Utong tutok dol ba? Di man mabot atong kambras dol. Ato sa dungaga kakak dol. Gahay akakan dol oh. Kaman dol. Tama yung hakak lol. Tama yung mahulma tong kay lol. Diri tama nang lukay dol. Ani ka baga dolo, diri ug diri dolo. Baga aji dolo eh. Grabe dol. Ligo-ligo yung abog dol. Salamat pagtanaw dol. Thank you for watching dol.